Dee ri̱i̱ ŋa̱c di ɛn ɣöö ti gat tëëkɛ malaria? Gat mi tëëkɛ malaria, gat cɛ bi yiëë. Ci gat lueth caak man bi nhɔk. Bi gat tekɛ ŋök. Bi gat thokdɛ kööt, kä bɛ thokdɛ tem. Gat bɛ tekɛ lith pua̱ny mi di̱i̱t. Gat bä ba gua̱n gaak. Gat bɛ te tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Gat cɛ rɔɔdɛ bi jiɛc mi ci wä kɛɛp jɛ bi jek ciɛ cɛ muɔ̱n. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ luaŋ, kɛ ɣöö pi pua̱nydɛ cikɛ thuuk kɛ malaria. Bɛ gat bɛ jɛ moc kɛ kɛl mi ci ŋa̱c ɣöö gat tëëkɛ kɛl, kä tëëkɛ ŋök mi di̱i̱t, bi ŋa̱c ɛn ɣöö gat tëëkɛ malaria. Kä malaria jek jɛ di? Malaria jek jɛ kɛ nyi̱i̱th. Mi ci nyi̱i̱th cɛ ran kac, bɛ raradiɛn bɛ wä kac. Ram mi tekɛ juey in cɔal i̱ malaria, mi ca kac ɛ nyi̱i̱th, bɛ raradiɛn bɛ wä dɔp gua̱a̱thdan ca ram ɛ mi ca wä kac. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia gaat bia kɛ tit kɛ juey malaria. Juey malaria juey mi jiääk kɛ ɣöö jɛn mi cɛ gat mi cɛ moc kɛ juey malaria, derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö derɛ yiëë gatdɛ derɛ jɛ naŋ. Ɛ kɛn dup tin kɔn tin dee ŋäc ɣöö gat tëëkɛ malaria.